Es que me encanta el móvil del Carmelo por el sonido. Y pon el vídeo, porfa. Oye, aquí que hay gente con estudios y todo esto aquí en la familia. ¿Creéis que esto es tos seca? Fijaros el movimiento que tengo. Voy de izquierda a derecha como un zigzag. Y me estoy cerciorando de que estoy soldando la junta entre los dos tubos. Bien, yo creo. Aquí lo veis. Carmelo, explícale a la audiencia cómo se quita la barriga. De qué manera, que me ha hecho mucha gracia. ¿Por qué la empiezo? ¡Me lo has robado! Bueno familia, pues esto es un pequeño adelanto del nuevo rumbo que tomamos en nuestro canal, en el canal de Reina. Nuevos retos, van a haber más risas, más vlogs, nuestro día a día y con el nuevo fichaje de Carmelo. Así que espero que os guste, que paséis un buen rato y veréis los vídeos que están viniendo, lo veréis. Pero Carmelo, espérate, ¿y qué tiene que hacer la gente que nos está viendo? Manita arriba y suscríbanse a nuestro canal. ¡Eh!